Mahalle aralarında dolaşan sütçü, hurdacı, overlokçu gibi seyyar satıcılar, korna çalmak suretiyle müşterilere geldiklerini haber vererek ürün satmaya çalışmaktadır. Tabi bu durum bazı zamanlarda mahalle sakinlerinin huzurunu bozmakta, hastası veya küçük çocuğu olanların mağduriyetine sebep olmaktadır. Kabahatler Kanunu'nun 36 ve 37. maddesine göre gürültü yapan, mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız eden kişilere kolluk veya zabıta tarafından 2024 yılı için 977 TL ile 106.229 TL arasında idari para cezası uygulanabilir. Yine Karayolları Trafik Kanunu'nun 72. maddesine göre ses cihazlarını yönetmelikte belirtilen şartlara aykırı olarak araçta bulundurmak, bu tür cihazları kamunun rahat ve huzurunu bozacak şekilde kullanmak yasaktır. Bu kanuna aykırılık halinde 2024 yılı için 690 TL idari para cezası uygulanabilir. Ayrıca korna çalma eyleminin kasıtlı ve ısrarlı bir şekilde kişilerin huzur ve sükununu bozmaya yönelik olarak devam etmesi durumunda Türk Ceza Kanunu'nun 123. maddesi gereğince 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası verilebilir.